Ka kiang ih topa ih hnenah, "Nan hngal man nan tuar a si kha," ka ti. A nannih cu ti menmen ih bawhlung cu hlum si maw ti a ci tlun pha kan si lut ka ti men. Taksa dan rengreng khalah Pathian cu rel aw hlah uh, minung hman in mi hngal kan huaho ko si lo sawm. Mi hngal rengreng zohman in kan rem. Tu kan hnenah ra sehla, a ziangmatin ra hngal ciamco hai sehla, a pa le tlangval rel lo, a nu pawl hman in pacang pawl, tlangval pawl nan ngam lo maw si, thawi men uh nan ti men. Mi hngal hrimhrim kanmah minung hman in kan rem lo. Kan vanglai ah ka run ti ve kei. Kei ka vanglai rel ding um sun cu mawtaw ke phurh ti vek khi si. A cu lo maw rel ding kha ka thei cu ca lo. Ca lo a si mi nan hngal sap bai a ziang in nan hngal ve. Nannih thluak hi thluak si lo kho, thluak kho kho. A vanzam tawng ai pe pawk sek fang nan si te. A hro ciamam bangin kei cu ka vanglai rel ding hi um lem lo cu, mawtaw ke phurh ti ve. Kan vanglai ah hin ngai aw ngaingai rualpi panga kan um. Kan rualpa, kan zate malek hin khuate fate cu nang khualak len hi le kan hna pakhat ah kan nei ṭheu si. Khua rung thim zik hmekmau hin len ding i pawhsuah deuh kha si. Kan pangan kan tong khawm tu zan te zaha kan len ke ti kan meeting ta ringring. Cumi kan leng ding kan ti, kan va leng i in biak ṭhat lo le an ṭah hlan sung kan va kawk. Fala pawl hin in bia sia ngam lo rengreng, in duh si lo le a ṭih hin in ṭih si. Cu kan to ṭap ring. Kan rualpa i to men kha Fala kan ni khua Fala cun awm bang tak cu si ko. Hngal ding awm tawk hrawng khi cu si ban ve. Kan rualpa i sun i an to men i ti a to men hi a cu nu cun a mih tuk in voi nga suak sal kha law la i co lo ke a va ti. A kha kan rualpa nih an nan tuk i a cut cu. I zan khualak leng ding kan to nawk khawm khan cu thu cu hun rel. Nangmah in ca na kuat si ke cu ka lo duh, ti in ti. Kuat lamlam lo. Vel na them si ding ti, them hlah. Na to men maw cu ti lo ti, ti si. Ka to men rori ra rori voi nga suak sal kha i co lo ding ti. A kha kha cun kan pangan kan thin a heng. A cak lo viau. Kan meeting i khuavang tiang kan men ding. Pathum hmaiah an it pei, pahnih neta. Khuhsi tawngphupi khat zik ngaingai kan can ding i khuavang tiang kuak kan ziarter ding. Kha kha kan meeting thucan cu si. An va leng i tin zai rengreng rel lo. A hmaisa it tu ah kei ka tel. Kha khan ṭhangawk ding caan nazi kan bikhiah a kim khan Thawau, thawau, nan ning a zak lo maw? Fala leng i that nan ihkhun ah maw nan nei a zahthlak e? Tina, tina in ti. Si ngai ah kan ti kan tho fukfa. Kan pahnih tu kha ka el a kham ve a, vung zau ni ken ti an nih kha khuavang tiang it ding an si. In dawi ngam fawn lo, kuak a zual phah hin a sing. Cule zan meng ti cu kuak hi puar duh cet si. A kuak zial te sing phah a kua puar kha ring ngaingai in ting a voi a thlau cu. A kha khan kan rualpa ṭha kulh mitui ka rel hmaisat mi hnih suak sai mi khawmpi ung kha. Nam sau a cu i khui ah hah tla na ti le dawn. A kha khan kan meeting ah cu tel lo nan zan thingtan kan lai kan hual phip phip. Kha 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 ra hau kho kha la mai ti phip. Amah lala cun e ka sang ah a hngawng tan a thi ti he kan neh kan ti. Cucun kan vung lut i A ṭap ciam kan va la len mi kha. A ning a na lutuk, a ning a zak lutuk. Cun kan zoh i kan to ngam nawn lo i kan tin. Rong ka bawl hnuah ka thusim na ngai lo le na voih kan hual kha ka rel tengteng ding, loudspeaker in. Na rel le ka lo va kha. Pathian thu na sim nan ka lo hua thotho i ti. A duh na duh lo. Tu tiang khalah in in hua lai. Ka rel do, ziangah so kha nui voih kan hual ti le. A mi to min voi nga suak sal khal i co lo tete. A hngal ruang kan huat ruang voih kan hualnak cu. Remcang ah voih a thlau cu. Kanmah milai man in mi hngal cu ziang hmanh ah kan neih lo kan ti cu. Kan hnak ih milian, an thiam maw, an ropi maw a si khal le, an hngal cun kanmah minung khal in kan hua, kan rem lo. A cu nu cu, a cu pa cu siatnak tong sehla, ka lungawi e ti kan za kan beng lo khal le kan thin heng lo ding. Cu vek si. Pathian in mi hngal a hua tuk. Edom na siat ding, ka lo siatsuah ding a tinak cu a umnak hnget kho ruang a hngal le puarthau. Cucu Pathian in a rem lo. Curuangah thluasuah nan dong ih, kan dong ih, nan ṭhangso ih, kan ṭhangso a si khal le hngal lo hi tum uh si. Na hngal ih ka hngal a si ahcun in siatsuah dingah Bawipa Pathian cun remcang hi a thei. Nang ih fimnak le kei fimnak maimai, nang ih thluak ṭhat le kei thluak ṭhat maimai, kan Pathian in kan thluak ṭhat hi pakhat sik cat sehla cun colh hna thiam nawn lo ih feh vivo ding kan si. Curuangah nang hngal ahcun in siatsuah dan ding Pathian a thiam tuk ti hi mang uh si. Mi hngal siatsuah a tumtu cu kan Pathian a si. Ruangah nan mel a ṭha maw, kan mel a ṭha maw, kan lian maw, kan thiam maw, kan ropi maw? USA nan um ruang ih Kawlram nan ra tlun khal le rak hngal aw hlah uh. Tlung thiam nawn lo kan Bawipa in lo tuah thei sisi. Curuangah hi bang nel ni te hi tiin laksawng tor tak rak keng sawn uh. Hngal ṭul lo. Hngal cun Pathian in mi hngal hrem dingin a ready ho ko. Curuangah sung le nu, a ziang in thluasuah kan dong maw? A ziang khal le na ṭhangso maw, ka ṭhangso maw? Thluasuah in petu le in ṭhangsotertu Pathian a si kan i cu kan tluk luh sawn ding. A puarthau a hngal cu Pathian do si. Hngal cun Pathian in na do ka do tinak si. Curuangah Edom cu ka siatsuah ding tiah Pathian a tinak cu a umnak a hngeh kha ruang a hngal si. Pathian in siatsuah thei lomi pakhat hman a nei lo ti hi kan sung zaten kan theih a ṭul. Cu lawng a si lo. Hi tawk cang 2 cang 3nak ah khan thukhat in ka vun bet hrih ding ih anih cu milian a si. A lian lutuk, a ropi tuk Edom miphun hi cu milian mangtarai an si. Cui milian a sinak ruangah a hun hngal bet. A umnak a hnget, a hngal, milian a si ruangah a hngal. Cuvek cu Pathian in a duh. Curuangah Matthai bung 19 cang 23 le 24nak ah milian cu an hngal duh ruangah milian pawl vanram luh ding hnak cun ṭhimnak ong sung ih kalauk thun lut hmanh ih a ol sawn ding tla. Luk bung 6 cang 24nak ah milian pawl cu ziang a ti, nan hmakhua a pit a si a ti. Milian pawl cu nan hmakhua a pit, ziang ruangah so cuti lawk mai a ti. Cuti kan rel ruangah milian hmuahhmuah tinak si hlah kho. Hi bang lai san ih milian Pathian dodaltu, milian Pathian a hmuhsuamtu, a puarthautu ih pawl nan hmakhua a pit a si. Cubang pawl hrangah cun an lamzin cu nun khawhawngnak ding a um lo tinak tluk a si. Curuangah Pathian hin maw, na len ih ka len a si khal le khon, thluasuah na dong ih ka dong a si khal len, hngal lo hi a thupi tuk. Ziang ruangah ti len tampi thluasuah in pek ding khal ih kan Pathian a siang so ko. A nei thluasuah khal hi a nei. Asinain siang remrem lo bangtuk ih kan neih ciami hman in laksak duhtu khal hi Pathian thotho si. Cucu nangmah le keimah ih zir ih ruangah maw? Pathian lakah hin ziang vek a si khal len, nang cu thluasuah na dong ih na lian ih ka lian ih na neinung ka neinung a si khal len, hngal lo hramhram ih ṭha. Milian na nana cu hngal hi rak ol tuk a si ding. Khui khua paoh le khui ram khalah le zawi bulpak nun khalah hin cucu thil hmaan a tam sawn si. Milian hngal lo tangdor tak le Pathian ṭihzah tein um tla cu kan Pathian cun pek bet ding laipuai cu tampi a nei sisi. Ruangah kan len kan neih nun khal le khon hngal lo hi a thupi zet. Timote kuat khat bung 6 cang 17nak ah tuisan milian pawl ngaisang aw lo ih hngal lo le puarthau lo dingin Timote Paul in sim aw. Timote hnenah kuat 1 bung 6 cang 17nak ah tuisan milian pawl hi maw puarthau le hngal lo dingin si maw? Kan len le kan neih ruang kan puarthau kan hngal a si len Pathian thu vekin siatnak kan hmabak a si ruangah hngal lo dingin Timote hnenah Paul ih sim a fial vek khan nang khal kei khal tangdor hngal lo hi a thupi tuk. A ngaingai ti ahcun tu ah thluasuah ziangzat in kan dong maw, kan nei maw, kan lian maw a si hmanah na dinhmun hlun, kan dinhmun hlun, kan nauhak lai thuanthu ruat sehla tamtak cu ziangtluk in nan len kan len hmanah hngal ding ngam khal kan si a zum um lo. A ngaingai cun Bawipa hnen ih lungawi thu simi Pathian hnen ih tluk luh deuhdeuh ding lam sawn khi kan si sawn lam a si. Kan dinhmun ih hitiang ih in khaisangtu le thluasuah in petu hi a taktak cun Pathian a si. Champhai pa in sap ho hian Pathian bia sela, keini ho hian sap ho hi bia ila a tawk ciah a ti. Mirang pawl hin Pathian bia hai sehla, kannih in Mirang hi bia sehla tawk fang a ti ve. Ziangahtile Mirang hi a ngaisang lutuk. Nannih cu a ram ah nan ra um hi. Nan rang lo nain a rang ram ah nan ra um hi. Curuangah mi in cuvek hi an ngaisan le an upat, an ṭihzah, cuvek hmun le ram in nan um khal hi thluasuah a si. Puarthau le hngal a cang thei lo. Cang thei lo. Ruangah thluasuah na dong tam ih ka dong tam a si khal in Pathian thu sung tluk luh deuhdeuh hi cumi cu a fale pawl ih kan tuah dingmi si. Luk 12 a fate 16 le 20nak ah ziang kan hmu? Milian pa pakhat thu Jesuh in tahṭhimnak in a run rel. Cui milian pa tahṭhimnak a run relmi cu a lian a neinung, he rawl tamtak ka hun khum nennen kei, cuticun tor le seng ka khawl ding ih ka thlarau cawl awla na duhduh um aw, ka ti ke. Jesuh in tahṭhimnak hun relmi ah, mi aa pa, na nunnak hi ziang a cang ding hman na thei lo, laksak na si ding. Khai ka neinung ih ka lian ih ka duhdun ka um kei tiin na ti maw? Nang cu na nunnak cu laksak na si ding. Hitawkah mi aa pa, na nunnak hi tuizan ah lak a si ding ho khaw a ti bangin kan lian ih kan neinung a si khal len Edom miphun Esau cithlah cu an lian ih ruangah an hngal. Buai lo, sumpai thuah zianghman ih an piahta na lo, an buai lo. Cuvek ruangah an hngal tikah cumi cu Pathian ih huatmi si. Pe theitu Pathian, la sal theitu khal Pathian a si. Pathian thluasuah kan dong kan ti hi cu a thianghlim le a sunglawi zetmi a si ti hi sung le nu kan ruah khal a ṭul fawn. Khale cang 8nak ah kan va kat ta ding. Cui ni ahcun Edom mifim pawl ka siatsuah ding ih Esau thlah ah fimnak ka zuah lo ding. Hitawkah ziang ih ruangah so Edom miphun cu Pathian in siatsuah a tum? Esau cithlah cu ziangah so siatsuah a tum ti le an fim tuk ih an fimnak ruangah an puarthau ih an hngal tho. An fim tuk. Greek pawl hi an fim tuk ih ziangkim ah thluak hlir in, thluak hlir in, thluak hlir in. Fimnak cu ziangkim ah hin a ṭha. Asinain fimnak kan neihmi le Edom miphun pawl ih an fim ih an khuakhan, an remruah, an thilti a ṭha tuk ko. Fimnak Pathian ih thluak a pekmi ropi tak cu a sunglawi tuk ko nain an fim ih ruangah Bawipa Pathian a petu lam tluk luh le Pathian ben le Pathian pan lam hnakin puarthau le hngalnak ah an hmanmi khi Pathian in rem a ti lo. Pathian in ṭha a ti lo. Curuangah ka lo siatsuah ding tinak a si. Kuat 1 Korin bung 1 cang 19 le cang 20nak ah leitlun fimnak maimai hi cu Pathian in aatthlak a si zia hi a theihter a si. Ha? Leilung tlun ih fimnak maimai cu Pathian cun aatthlak a ti. Cuvek thotho in Kuakhat Korin bung 3 cang 19 cang 20nak kha leitlun fimnak hi Pathian mithmuh ahcun aatthlak a si a ti. Ziangah? Pathian cu ziangkim sersiamtu a si, ziangkim thei thluhtu le ziangkim hmu thluhtu a si. Anih cu fimnak Pathian a si. Curuangah kan Pathian ih fimnak cu leilung tlun fimnak thaw cun ziangtik khal ih khaihkhin theih si lo ih aatthlak a si ti kha an theih a ṭul. Cuvekin na fim ih ka fim a si hmanah, remruah khuakhan na thiam ka thiam a si hmanah, puarthau hlah, hngal hlah. Cuvek cu kan Pathian in rem a ti lo. Nu tamtak, pa tamtak tla hin ṭongsual kan ṭong pang ṭheumi cu, pacang hrekkhat cu khuakhan kan thiam lo, pa kan si ko. Ti ciapci ten nui kaihruai deuh, nui khuakhan deuh. Pa hnakin nu a fim deuh kan ti men khi olsam zawk. Cuvek caan ahcun nu cu a puarthau ciammam ih pa ih tlunah lal a tum aw. Pa hnakin thunei a tum sawn aw. Cuvek cu hngal cikhat si. Ziangtlukin khuakhan na thiam ih na fim ih nan pa cu khuakhan a thiam lo, a aa si khalle khawn hngal aw hlah la, na pasal cu na pasal a sinak vekin na zoh dingmi si. Nu hrekkhat tla cun mai pasal rori hmanh mi aa pa tla an ti duh ho. Mi aa pa ih nupi cu zo so fim cu.